Mae datblygiadau thechnolegol yn diffinio ein cyfnod ni. Mae mabwysiadu apiau digidol a deallusrwydd artiffisial yn eang yn cael effaith enfawr ar y ffordd mae cymdeithasau, diwylliannau ac economïau'n gweithredu. A gall offer digidol fod yn amhrisiadwy ymchwilwyr sy'n chwilio am ddulliau ymchwil arloesol yn y celfyddydau, y dyniaethau a'r gwyddorau cymdeithasol. Mae deallusrwydd artiffisial, neu AI, yn cael ei ddefnyddio'n gynyddol o fewn ymarfer creadigol, ymchwil i'r celfyddydau a dyniaethau digidol. Ond sut allwn ni harneisio deallusrwydd artiffisial bydd ymchwil dyniaethau, heb golli cyfraniad creadigol amhrisiadwy gan artistiaid, arbenigwyr mewn ymchwil ac ymarferwyr creadigol. Dyna ni'n ei astudio yn Rhwydwaith Deallusrwydd Artiffisial, y celfyddydau, yr Economi ddigidol a Chymdeithas. Rydyn ni'n uno academyddion, ymchwilwyr, pobl greadigol, ymarferwyr celfyddydol a rhanddeiliad i ymateb i heriau byd-eang trwy arloesi digidol. Rydym yn addysgu ymchwilwyr sydd i ddefnyddio deallusrwydd artiffisial ac yn integreiddio ymarfer digidol i brosiectau ymchwil y celfyddydau a'r dyniaethau. Mae'n harbenigwyr sy'n arweinwyr yn y celfyddydau, y dyniaethau, y gwyddorau cymdeithasol ac economeg yn gweithio ar brosiectau ymchwil cydweithredol sy'n datrys heriau byd-eang ac yn ceisio defnyddio AI i ddatblygu ymchwil dyniaethau ac ymarfer creadigol. Mae y prosiectau ymchwil sydd wedi'u lleoli ym Mhrifysgol Abertawe yn defnyddio dull sy'n seiliedig ar ddata, gan astudio sut mae AI yn effeithio ar gymdeithas a llywodraethu, a hynny wrth gymhwyso a dadansoddi AI cynhyrchiol yn ferniadol. Rydyn ni'n canolbwyntio ar AI mewn addysg, y celfyddydau ac arferion creadigol eraill, y cyfan gyda'r nod o archwilio reality a chyfleoedd hanesyddol a chyfoes. Gall deallusrwydd artiffisial a thechnolegau digidol sy'n dod i'r amlwg gefnogi dulliau ymchwil mwy arloesol yn y celfyddydau, y dyniaethau a'r gwyddorau cymdeithasol. Mae'r Rhwydwaith yn croesawu ymchwilwyr i gofleidio thechnolegau newydd.